Ja nie wiem, czy jestem w niebie, czy też w bloku wysoko, na 7. piętrze, numer 717, ale nie obchodzi mnie, bo chcę więcej. Widzę flagę Legii, widzę flagę Polski, jestem Polakiem, patriotą i chcę jeszcze więcej. Jadę na mistrzostwo, bo mam ręce, mam szalik, mam perparty. W sercu czuję, że potrzebują mnie tam na kurwa stadionie, żebym ja zaklał cały moje dłonie. Ja ci powiem, człowiek, wezmę ogień, podpalę racę, no i kurwa, pierdolę kurwę w stracę. Teraz powiem ci, że wcale się tu nie tłumaczę, tylko jadę, bo ja jestem kurwa od tego bracie. Pamiętaj się za kratą, mam teraz brata, ale on pomocy ode mnie ma ode mnie pomoc, wielką dłoń. Teraz ja mu podam to, bo on podał mi ją. Teraz mówię ci to, że robię nowy hip-hop właśnie dla siebie i dla niego, dla całej swojej elity. Pamiętam, że zawsze ze mną też są sipy, ze mną też kobieta, która mi przypomina te spojrzenie, które jej widzę i gdy się nie wstydzę, bo kiedy idę z nią, to się nie boję o nic. Łapię ją za rękę i idę dalej przed siebie swoją, ale nie oglądam się gdzieś na bok, gdzieś tu w bok, czy w prawo, czy w lewo. Nie obchodzi mnie, czy prosto jest drzewo. Ja muszę tam iść, bo po prostu tam jest moja droga. To są moje słowa, więc tego nie kryję. Teraz nie drzeria, ale mówię ci, że teraz moja ta nagrywka się powtarza jeszcze raz. Ja ci mówię, nie obrażam nikogo, nie chcę palić żadnych kurwa haszu, kurwa syntetycznych, ani wciągać do nosa, czy napierdalać kable. Po co mi to jest? Ja jestem taki, jaki jestem. Nie przejmuję się tym, co mówią o mnie leszcze, bo ja takich leszczy to ja zjadę. Oni mówią na mnie, że ja jestem lamusem. Nie jestem lamusem, bo ja umiem jechać z pisem. Lubię robić rap, lubię robić dobry hip-hop. Lubię robić to, kiedy czuję dobry beat. Teraz ty powtarzaj nowych słów, kilka moich liter B-A-L-L-L-L-I. Teraz powiem ci, że on właśnie znikł. Balistyka, która się pomywa. Teraz nie jest taka właśnie akcja krzywa, która na ulicach czasem bywa. Jest jeden koleś, który jest najebany, drugi jest na haju, no i potrzebuje many. Teraz podbija do takiego typa mało, jeśli mu się w łeb zajebało. On się poszedł, rozpierdolił na komendę, no i ogień, woda, rozpętano piekło. Teraz powiem ci mało tego, co się chciało, co się dało. Teraz nie wiem, co się stało, ale tego nie jest wcale mało. W policyjnym kraju wcale nie da się tu żyć, nie ma co tu kryć, kurwa, trzeba się stąd znić. Teraz mówię ci, że pali, na fali, was powali, bo głośnie na głośnik. Teraz dali mu ten mikrofon, dali mi tą muzykę. Teraz mówię ci, że muszę podbić klipę. Teraz moją elitę będzie tutaj właśnie litera A, alfabet Baliego. Dlatego mówię ci, dla niego nie ma nic trudnego. Kolego, nie być mi kolegą. Możesz zostać dobrą mordką, ale powiem ci, że kolega do pały przylega. Pamiętaj, że takiego kurwa nie się nie da przywłaszczyć. Teraz powiem ci, że właśnie ja tutaj zjeżdżam, bo kurwa nie wiem, co mam mówić. Nie wiem, co mam mówić.